Arkadaşlar ben İsmail ve bugün sizlerle birlikte Slither.io oynayacağız. Ben ilkten skinimi seçeceğim. Bence bu olsun. Adım da İsmail oyunda. Başlayalım. Birinci adamımızı öldürdük. Arkadaşlar ilk indirdiğimde çok kötüydüm. Gelişmeye başladım. Gördünüz mü? Ben böyle oynamıyordum. Arkadaşlar Slither.io bu Slither.io başka öbüründen. Öbürü çok donuyor, bu donmuyor ama başka bir şey göstereceğim video sonunda. Anca öyle anlarsınız. Çünkü anlatamam bile. Şunu şöyle. Bu arada arkadaşlar Serhat da oynuyor bu oyunu. Efe de oynamıştı. Sinir krizi geçirdi. Ama nasıl? Elim kaydı ya. Neyse bir şey olmaz. Başladık. Şu adamı öldürebilir miyiz morluya? Bence öldüremeyiz ama deneyeceğim. Ama hep sürekli dönüyor, dönmese. Ya elim hayır. Bahaneler. Elim hayır gerçekten. Vay anasını. Arkadaşlar bu arada saat diyorum. Bugün cuma. Birazdan cuma namazına gideceğim zaten. Abdurrahman falan. Saat kaç şu an? 12. Ya senin yaptığın ayıp ya. Ayıp. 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 Öl lan. Oh be. Ölmeseydin var ya şu an sana sövmüştüm. Hayır sövmemiştim. Dari. Ya sen... Ya oğlum niye hızlanıyorsun? Basmadım. Şu yuvarlak yer var ya, ben yön veriyorum arkadaşlar. Ona böyle hızlı basılı tutunca hızlı gidiyor. Yanlışlıkla tutmuşum. Öldür şunu. La pro olmaya başladım. Şaka yaptım. Uber'den. Arkadaşlar daha demin oynadığımda dünya 8. olmuştum. Ama videoda değildim. Şaka yaptım arkadaşlar, 10. oldum. Dari. Ama sıralamaya girdim. Bu arada büyüdüm. Lan. Şimdilik seni sardım adamım. Üçgen ile. Hiçbir şey demeyeceğim şu an. O ne oldu lan? Mobiz video çekince ellerim kayıyor. Şimdilik şunu ne yapabiliriz? Hadi be, olmadı. Arkadaşlar ben küçükken büyükleri öldürüyorum ama küçükleri öldüremiyorum. Küçükken büyükleri öldürüyorum ama büyükken küçükleri öldüremiyorum. Küçükten de küçükleri öldüremiyorum. Çok saçma bir şey oldu bu. Küçükten küçükleri şimdilik ben Slither.io'da küçükken hep büyükleri öldürebiliyorum ama küçükleri öldüremiyorum. Uy. Yemeğimi çaldı. Şunu da öldürdük. Oh yeah. Bırak lan yemeğimi. Hayır, dönemedim. Bu arada bu 14 dakika ya da 13 dakika ya da 12 dakika olacak video.
Ya da 10 dakika. Ya da 11 dakika. Öldür lan şunu. Arkadaşlar belki de gösteremem. Bir kere de online oynayalım bakayım. Burada hareketi yapamadım. Ama yaptım. Los Angeles'ın motherfucker. Donuyor. Bak. Hack. Bak. Hey bırak lan yemeğimi. Yok online çok donuyor. Online oynamayı sevmiyorum. Aslında bu da dünya. Online işte ikisi de aynı zaten. Bir şey değişmiyor. Şu yeşili taktım kafama ya da şunu. Uyuz oldum. Lan ne oluyor ya? Parmağım acıyor. Şaka. Oğlum ne oldu ya? Daha demin kaç tane adam öldürdüm. Şimdi hiçbir şey yapamıyorum. Darida. Bir şey olmaz. Tag life. Yapmışlardır. O yemleri bırakın. Ben ne dedim? O yemleri bırakın. Yoksa sen de bırak. Oğlum bırak lan yemleri. İbneleri. Tövbe. Şerefsiz. Bırak lan. Bırak. Seni kurban bayramında keseceğim. Katniss. Hadi be. Olmadı. Ne oluyor la? Çeviriyorum olmadı. Ananı. Hayır. Ben böyle olmaya devam edeceğim. Ölüyorum. Bu ben noob. İşte. Bir şey yapacak. Bir şey yok. İlla şeyde. Oy proymuşum. Bırak lan yemeğimi. Uncharted yazmış adını da. Uncharted mı ne? Ben öyle gördüm. Uncharted 4. Wow. Beni kendi adamım öldürdü. Birazdan adamımı değiştireceğim. Adımı değil adamımı. Yallah uy. Ya benim yemeğimi niye çalıyorsunuz? Anamın hakkıyla öldürüyorum adamı geliyorsunuz. PewDiePie. PewDiePie. Uy ne oldu ha? Atlarınız kime ha? Atlarınız kime? Büğdüm. Adamı çevirdik. Arkadaşlar en iyi yöntem çevirmek. Ya da benim gibi böyle şey yapmak. Ama ben çevirmeyi o kadar çok sevmiyorum. Sıralamaya girsem var ya. Gari Los Angeles. Ananı satayım. Oh be. Oğlum ne oluyor? Yön veremiyorum. O kadar çok kişi var ki.
Hadi be sıralamaya gireyim ya. Hayır öleceğim galiba. Ah. Kimse çevirmiyor ha burada. Bir tek ben çeviriyorum adam. Tasmam şekil önümden çekil. Dikkatli. Galiga. Oha çok büyük oldum. Pro. Galiga. Çok büyüdüm. Var ya beni yiyen büyük olacak. Hatta bayağı bir büyük. Şunu saracağım. Sardım. Oğlum kuyruğumun öbür ucu nerede? Heh, buradaymış. Kuyruğum nerede? Oha ya 200 kadar olduk. Hiç bu kadar büyümemiştim. Yok büyüdüm. 10. oldum ya. Uy şu yemekleri al. Kasir. Oha be. Çok büyük oldum. Aha şunu sarayım. Sarmaya gerek kalmadı. Ama kıymalı sarma olur. Oha herkese sarıyorum ya. Pro olmuşum ben. Acaba ne zaman öleceğim? 13. Ne oldu ha? Ne oldu? Oy. Hadi be bir sıralamaya giremedim ya. Girsem harika olacak. Ne yapıyor lan bu? Evet arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.